Penyebab batuk dan cara mengobatinya secara alami. Batuk dapat disebabkan oleh berbagai kondisi. Berikut ini adalah penyebab batuk berdasarkan durasinya. Yang pertama, batuk akut. Kebanyakan batuk akut disebabkan oleh infeksi virus pada saluran pernafasan bagian atas dan bawah. Infeksi saluran pernafasan bagian atas meliputi rinitis atau hidung, faringitis atau tenggorokan, tonsilitis atau amandel, sinusitis atau sinus, laringitis atau laring atau saluran tempat pita suara. Sedangkan bronkitis dan pneumonia merupakan contoh infeksi pada saluran pernafasan bawah, yaitu infeksi pada cabang batang tenggorokan dan paru-paru. Di samping infeksi saluran pernafasan, penyebab batuk akut juga bisa terjadi karena rinitis alergi atau high fever, penyakit reflux asam lambung atau GERD, atau menghirup zat yang membuat iritasi saluran pernafasan. Penyebab batuk yang kedua dari segi kondisinya yaitu batuk kronis. Beberapa penyebab batuk yang berkepanjangan meliputi tuberkulosis, asma, penyakit paru obstruktif kronis, kanker paru-paru, konsumsi obat. Di samping penyebab tersebut, kebiasaan merokok, alergi, bekerja di lingkungan kerja dengan polusi yang tinggi juga dapat meningkatkan resiko seseorang mengalami batuk kronis. Jika Anda mengalami batuk yang berkepanjangan, sebaiknya Anda konsultasikan saja ke kami, CV Denatur Indonesia, melayani keluhan berbagai batuk kronis ataupun batuk akut dengan cara herbal sehingga lebih aman tanpa efek samping. Hubungi customer service kami melalui HP, SMS atau WhatsApp ke nomor Telkomsel 0813 2662 7499 atau Indosat 0857 2653 1027 atau XL 0838 4220 7639.